Uyakhumbula abashumayeli benkosi umama wakiminyaka so-7 eGalekithi wafika kuye uma ehoshe esebenza kwesebenza uthi ngabona uthi esethi 1 2 wathi hawu mbangeli abantu bafuna ukubika uthi ngisemkhumbula uthi anginayo abantwana kwaZungu uthi wathi phathu ayikho imali uthi umama womunye kaMnguni uthi mamnguni uphethe emalini lapho uthi wakhipha 10 wasebuye wasekudakuye unomasa phambi wakhe eguqa ethi baba nginenkinga angibathola abantwana nenyaka 7 wathi hawu ubuhleliphi mntanami kanti uhleliphi mntanami sikhathi singaka wathi hawu mntanami usulate uthi bhuti ngakhala shondala mama ngithi mashophe uthi ngakhala bhuti phambi kwakhe wathi mama ungishiya ngiyathinzwa ngibani uthi wasengibheka wathi hayi ngizokulela ngiyembe singakhali wathi hawu mntanami ngakho ngolwesihlanu kuzongena isabatha ngakho sokufaka inzalo kuwe sokuzodona uTshembe khona kanjani kodwa wathi mntanami ungakhali ngakho sokufaka inzalo kuwe mhlangikwenza uthi ngangibhizi ngilungisela isabatha kubhizi ezulwini ngakho sokufaka inzalo kuwe wathi ungakhali sengeyifaka manje uthaba baphezulu lapha izandla waqinisa wathi uzokhuluma yedwa wazula ndaweni lapha obaba wathi khuluma ngoThixo uthi nabamba nathi isizathu nathi umkakhe werufu enkalaza nathi nasengiyifakile mntanami inzalo bezona ababili bazoba ngamawele ngiyophela uShembe ukuthi aziwe ezweni lakini bakhona abashubayo bakhona baphila konje sengihlala phansi bashubayo konje sengihlala phansi siyathandana yini lo Thixo uthando sathandana yini kodwa Thixo bengakufuna abantu abangazwani ngiye ngahlala lapha eGoli ngayezweni lakithi kufona umntwana muhle umuntu ukuthi bayibone ukuthi kukhona ngithinte khona kabi mhlambe kowakwethu owabona ngelo wasekhaya nilapha esandanezo naba kuyini mangothi ngingatheli khona ngisondele kuwo noma ungahamba uthi ubona kaZungu ufuna zehlisa mina ngiwinile nezini noma sekuthi ufuna zehlisa yena ngimkhulu awushalo utholoko mina sengiwinile olyazi lwezulu uzosaba ukuthi wena bazothi ufuna zehlisa kusewethulele kusasa kusewethulele kusasa sewethulele kaze nalezilo lapha kusewethulele kusasa oh baba bethu etulibona unami abasekho baba bethu siyazwana yithi lapha kithi kwaZungu obaba balamano baba bozale nonyelo omdala alanye ubaba phakathi ubaba omncane labo baba ubathathu wasuka ubaba wabo phakathi wathatha umuthi wawudlisa ubaba omzalayo wahamba emhlabeni sazi ukuthi ubaba uhambe ngesandla somne wabo sahlala naye sathi ukuze ubaba angaduki endleleni yakhe asinabe nankinga nezingane zikababa phakathi sihlale nazo ukuze ubaba wethu angaduki bafowethu nangokugcina kwethu kodwa bafowethu bangilalela ngathi ngimdala bafowethu ngiyazi nolaka ihlaliswa libona bafowethu isala umoya ukuze ubaba wethu
angaduli kusasa ningakhuluma ngisho wafika ugogo intombi yakanje balifaka ulaka kuyafiwa wangena ukugawugawu wathi sendimulela umkhonyana samqoqa gogo ehlisa umoya uzoduka ubaba siyathandana nje senze uNkulunkulu othando uJehova lamakhosi siyathandana yini siyathandana angahlaba zibe ishumi ngeke ngibone mina ngiyonto okudla usazoba into okudlala phezu kwempethu manje ngoba usaphila usayilula usafaka iphepha usibuza ukuthi umiwa kamnandi amagama akhe usayithubeni izokudla impethu ungavuki uthi uphingane kusasa Sakala naye samqala ugogo wehlala kakuhle wahamba baba wakhuluma umndeni akekho nje ubulawa sibantu wathutha baba wahamba ethelo phakathi wabuya esekhula engenalutho samqoqa baba ngobani ubaba wethu uzala bani thina samqoqa ubaba wethu sahlala naye wadukuda ambobo ambulala wabathi unabobo ambulala wasekho umuzi wakhe sathi baba lo sakanwa sambathisa sathi baba lo ukuthi baba wahamba ngayo kwaziwa kwasala thina oh baba oh baba Watabele baba, wasekhulu baba, ophakathi ekhaya, athi behleli, athi mashesi, esho mama. Ngikhumbula ubhuti. Athi mama hayi, bhuti, kwahle, athi ngikhumbula ubhuti. Ngikhumbula ubhuti. Ithi ngani yakhe hayi, baba. Khuluma ukuthi wathini kimi ngoba omkhulu. Hayi, kahle wena baba uyagula. Bafowethu ukuthanda uShembe kuqala ekhaya. Awuqala sandabezwe. Singasasibili sandabezwe. Ekhaya. Kunjani ekhaya? Ngisho ekhaya. Kuyasiza ngani kuba lapha singazwani uhlala intoba zofo uzidle ushise impepho usukhulwe uyiNazaretha njengoba kusele impepho nje ngiyacela abanyabaze ngabafundi umfowethu singazwani naye angasondela ukwenu kunenkinga la kunenkinga umfowethu la wenza ibright baba wahlabi wahlabi sebright sekwenze sithi bright la sithi bright kusale khulu umuntu uhlabe zabazine sithi nyama usewe plastic sebholi fiber fridge sidle kanti wena indaba iselemuva Sasa wethu wahamba baba wakhula asena lutho wahamba emhlabeni samqoqa baba wangcwatshwa yithu baba wethu engasena umuzi wakhe samqoqa ubaba wethu samngcwaba wahamba emhlabeni ithi ngene ngosuku lomlindelo bhuti ngicela ukuvumela baba ufuna ukuthini idayi ngifuna ukuvumela baba omkhulu akekho ubaba wasitshela nje sasazi kwesifunanga ukuhambana lapha ekhaya hambana sinifumba bonwabulani baba sahlala nabo saqoqana yakhuluma ingane isigcwele isizungu yathi ubaba omkhulu ukhumbula ubaba uyabuye namhlanje nikhulume ngoba asikwazi ngakufuni ngobani namhlanje kunjenje ubaba wabulala baba omkhulu yathi hawu ngase ngisuku ngayibabaza ezabantu kusele zakho Phuma lapho ukhuluma ukuthi kanjani kanti kusele zakho Nase ngithi hayi ngababazi kakhulu ngizomdusa ubaba ngisho ubaba phakathi owabulala bani baba wami
Ngizomdusa ubaba. Kulungile. Siyabonga Ntombi, Shembe umkhumbula amthethelele. Ngale sezintambulo ubaba bashumayile. Yalabo baba bobathathu. Sibahlanganise bonke, sibahlangane babe munye. Sihlangene bobaba bomkhokheli siyezwana ngazakithi siyacheckana kumnandi. Yebo abazali bayithula waba umne wabo kumnandi. Uthingo lisho njalo so. Thandanani nibe munye. Thandanani nibe munye. Lisho njalo uthingo. Sithandane. Sibani sobani. Awona amaqembu. Ngafika lapho izolo ngingedwa ngathola isicubu. Ngafika ngihlala ngedwa ekhoneni. Ngithandaza ngedwa. Ngathola isicubu siyavungama manje. Ngike ngafika ngathola isicubu. Ithi le ngane bhuti ngicela wehle uzolungisa indaba yethu. Ngahamba kule muzi. Ithi le ngane mina angumfuni lo esandawo. Angimfuni mina lo. Lona bangithele seThekwini. Bathatha ukubageza indlami benza ukuthi ngathi ningibize egoli. Ngiyazilungisa lento. Ngakho ke ngeke uthi ngidale ngamphela. Sayinenga le ngane Ntombi, ngayinenga yazi yavuma. Bakhipha into lobazwana. Kuthe kube isithathu yafona. Yathi webhuti, yathi yazi ukuthi benginekembe lomsebenzi. Yathi namhlanje ngiyakhetha ukuthi bangifona bathi angize kunoza amasifi. Ngikhetha la bengibheka khona. Bengihlele eThekwini, ngingaqashwa. Kanti ukuthi ngibambe ikubambe inhliziyo yami. Ngoba Abathakathi wena. Kanti ngikuwe. Uzoshona abantu uzoba abafuni unentona nje ulegazela emnyama nenyanga yasho idala ngayifuna imali yakho ikikuwe akhona utho inhliziyo uyazi bashumayeli mkhondelo wenkosi uyazi athi umama wakithi ayi manzini wena udla kalulu shefu mina ungangona manje ngizokutshela manje sengiphukile futhi kuwe mawubambile ngizofika ukudla kwakho ngidlule ukudala angina inhliziyo ebamba ngi hawu ebamba ngi ngisikhodo sibathethelela abasonayo njengoba sibathethe uyabona baphinde emhlabeni lesi uzonda umuntu siyeke abusibeke ekhaya manje ukushiye manje ekhaya usibeke sengishiye abusibeke ekhaya usebenzise manje sigala siyakuduza usokulahla ngosulokugcina ungamfiseli okubi umakhelelo wakho kodwa umfiseli kodwa sifunda uzokukisa ufunde wena usibophe wena ufunda ngesandla leso yini efundisa leso kuthiwa ubaba umkhabelo uhlulwa ibandla kanti impethu uwe kuthi umkhokheli uhlulwa amakhosikazi kanti impethu ufike nawe ingene phakathi asizungeza kwathona ehluleni selengiphathi ba ahluleki inkinga impethu inzondo ihlala kuwe sibasa abantu abazondayo sihlala kuwe ulapha nje khona umuntu ongangeni vele pho uzofunana ulapha nje vele ngoba uyazi ushaya ingane ziyakulwa musi mina ngathi angifuni lapha nje ngena kulwa musi azakulele lo mama efaka umngaphe esogweni baba ngiyazizwa lezi zinto zakhe mina ngazo zenze njani ufunane la yini efuna isandla leso ufunane isandla leso ufuna isandla leso phuma hlubuka lokuthwana ukhona abangena bafunde uwe wedwa ngoba unempethu wena noma ngabe intombi noma ngabe umama noma ngabe insizwa unempethu ngangiphathile uma kuthiwa umdoda unenzondo ngivele ngisabe Shembe sengiyehla kushubayelwa sengiyehla nkosesekuphakamela engivele ngisabe ngoba inhliziyo yomuntu imphikise lapho ekhona la isandla leso imphikise yaphikisa umama omkhulula ngazizwe singabafana shaya insimbi sagola kanti ukuhlala kuphuma ensimbini ngoba kwakudliwa kamnandi ensimbini sagola ukuphuma ensimbini kwakudliwa impela wawufika ungayi ensimbini umkhulu aveke ngasaba lenhlanhla ekona uShembe faka amabhijama inhlanhla leyo Shembe nje vela ngapha umjiva ekhokele nje kuyinhlanhla lokho sayibona ifika itiketi ibeka nje izinto sigcine zoshawa lapha abasiphe sibhekile so indaba saphu sikhala induku sikhiwe ngabantu ndaba abazobe sithi mbo angawakhiphi futhi kanti ufaka udobo uyasimema lakusasa kusebenza uphuma koniso bangasida kube mnandi ntambama sondelele sidlile ensimbini kungekho afike singawathi kanti kwesidoba
angiphathile umgqodo makuthiwa unenzondo ngaye ngako umngcwabo kwangena ucingo siyacela Zungu siphathele uhlelo lomngcwabo ucela umama walapha ekhaya kufonela abantwana bakulomuzi ubaba uthengela lapha ekhaya ntambama nje bamhlaba ngesibhaba kuvele egqekeni kwaqondana ukuthi kunomntwana wezolakithi oyogana kade washo esuke eparadise ngophatha uhlela lomshado ngizokwenza kanjani ngase ngizohlukana kanje ngizobe ngilindelweni kulomuzi ngibe lapha emgcwabeni emini lapho ngigibele ngize khona kuhle yami ihlupheke ukuze bawukhumbula khona ekhaya la kusade kodwa sestop uzokhala insiphi kuyi kuthi nami ihlupheke siyafika kuseni umshumane bazona kithi singene ekuseni singalali ufike ube inkonzo yesabatha ntambama kuthoke endawo nokuthi siyakhona ekuseni khona siyagijima kodwa kuthi lokugaba intombaleni bantu ngoba uya-understand manje kube omunye nje ngakuthi yabona lo Shembe nawenu Shembe mina seni-right ngaye hayi ngike ngathandi wena akathandi uShembe uthanda wena wedwa ulapha nje usebathi isitofu ekhaya phela uthanda wena athanda uShembe akathanda uShembe uthanda wena manje leziya zalena ntuba nalezi ehlela phema bethu bayazi ukuthi understand nami ngikhule ngale nkolo ngabamba la ngase ngifike emlindelo ngase ngixolisa bakhala ngacelisa uthe uphakathi lenkonzo kwasuka umhlambululi kanti umhlambululi akazananga lesizwe hambile umhlambululi osigezayo lefa sevuma kuye kodwa akazonanga lo muntu kodwa bese bathi sevuma kanjani sifuna kanjani mkhokheli ezwanda umuntu ekhaya unomuntu athi awungeni kodwa sofuna kanjani kuye kwasibakhona imvume lapha wathi hayi lena mene sibani phela wahamba baqala umshume umuntu omhlambululi wasuka umhlambululi wahamba ukulensizwa yaka umhlambululi ithe bayifika wayinkonzo umhlambululi wena ngifuna emzini abahamba la yasihamba kanti ziyashoda izinto zokuhamba lensizwa yahamba emhlabeni uma uhambile wafika umhlambululi uma efika-ke usefuna ukumgeza kanjani hawu kanjani yamesiphathi babamkhabela nenkonzo eseyiphethe wasenala wasemhlanjululwe sazophekwa kwakho njengoba ezekhunji kuwe wedwa Nkosi angisamdingi sisalo umshaba kwethu usuqondile lekanda isingasekho awutshelwe kusasa wena semhlanjululwe wedwa Nkosi angisamdingi futhi sizosaphe kwethu ngisho kusasa sizosaphe kwethu noma kuthi wahlenga inkomo soyidla ile mbuzi ekaleke sidla inkomo soyidla sithe bafethu siyabonga inama musakathi babona bafethu sibonga kakhulu bafethu hey kanti sisuthi nyahamba usazoba lenkinga ubaba wakhe endleleni angithathelwa mina ngisenkani angithi kunenkani manje nomndeni uyasondela kuwe uhlehlisa kodwa bethu ngomhlophe kusho ukuthi uyapretenda benjalo wathi maketha ubaba lapha umhlambululi wasebanezwi wanakalizwi nje ethi lensizwa bangcwele wasebamba yena wambandaza antethanga umbandaza wathi lwini wayiqupha wathi bawe phansi basebegijima obaba basebethi bambamba wasithi wayenzakalani waqonda thwi sometime wathula engenalutho inkinjani inhlambuluko isazobamba inhlambuluko isazobamba inhlambuluko waqonda kwabantu aye kwamanje uthokozakala kwezoyinye insizwa athi no awusethula ngeviki elandela kwamzathi umhlambuluko ngenxa yani yenhlambuluko lokho losenawo kini Nkosi yasephakameni ngikhumbule Shembe ngicela Nkosi uzogcina Nkosi ngikhumbule Nkosi ngikuzwile